Ntawm no thov tshaj tawm rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus uas nyob rau txhua lub zos na. Ntawm no tab tom muaj ib tug kab mob txawv txawv rov qab los raug rau peb tsev neeg Hmoob dua. Cov kab mob ntawm no nws tsis yog cov kab mob uas corona lawm. Cov kab mob ntawm no yog ib tug kab mob uas kuj tsiv kawg nkaus thiab kuj ua rau neeg tuag sai kawg nkaus. Cov kab mob ntawm no nyob rau hauv daim maj lossis nyob rau hauv daim duab no ces nej pom cov ntawv nyob rau nram qab hu ntawv nyob laj hais tias cov bệnh hâu. Bệnh hâu no mas peb lus Hmoob tsis paub yog yuav txhais li cas. Ces thov ceeb toom rau peb ib tsoom Hmoob uas nyob rau txhua lub zos yuav tau ceev faj thiab mus qhov twg thiab mus kiab mus khw thiab mus nram nroog tej los tsis txhob mus rau tej neeg coob coob thiab, nyob tsam peb raug tus kab mob no. Tus kab mob no yuav ua rau neeg tuag sai kawg nkaus thiab yuav mus cam tsis tau thiab na. Es thov ceeb toom rau peb cov Hmoob thiab tej tswv zej tswv zos uas nyob rau txhua lub zos, yuav tsum saib xyuas rau cov tib neeg uas mus ua zog rau pem Suav teb uas lawv yuav rov qab los vaj los tsev no. Yog leej twg nyob rau leej twg lub zos, ces yuav tsum tshawb xyuas saib leej twg mus ua zog rau pem Suav teb rov qab los mas yuav tsum hu nom hu tswv tuaj ces muab tus koj coj mus tshuaj xyuas saib nws puas muaj mob muaj nkeeg, nyob tsam nws nqa mob nqa nkeeg pem Suav teb los kis rau peb tsev neeg Hmoob uas nyob rau hauv peb teb chaws no na. Vim rau qhov tus kab mob uas ntawm no ces los raug rau lawv cov kwv tij Hmoob nyob rau tom tỉnh Đắk Nông, tom lub zos no nej saib cov ntawv no nej yeej paub tias nyob qhov twg lawm, nyob tom thab muaj hais lawm tom thoob 7, thoob 6, thoob 8 na. Yog li ntawd ces ob tug me nyuam ntxhais uas raug kab mob kev nkeeg uas rau tam sim neej no ces yog hnov xov tias yog muaj ib co kwv tij mus ua zog pem Suav los thiaj los kis rau ob tug me nyuam no ces thiaj li tau raug mob no. Ces peb yuav tsum tau ceev faj thiab yog leej twg mus ua zog pem Suav los yuav tsum tau hais rau nom rau tswv kom nom tswv tuaj coj ob cov no coj mus tshuaj xyuas lawv lub cev saib puas muaj mob. Yog tsis muaj ces mam tso nrog tsev neeg nyob, yog tias muaj lawv yuav tsum muab coj mus kaw kom txaus lub hnub nyoog uas nws thiab coj mus kho kom nws zoo mob zoo nkeeg mam tso los nrog zej zos nyob. Kuv tsuas yog ceeb toom li no rau peb sawv daws xwb vim rau qhov tus kab mob no sai sai thiab twb ua rau tib neeg xiam thiab ua rau tib neeg raug ploj raug tuag lawm thiab muaj xov xwm tawm hauv no. Ces yog leej twg saib cov ntaub cov ntawv ntawm no nej yeej paub hais tias yeej muaj qhov tim khawv tseeb tiag, vim rau qhov nyuam qhuav tsis ntev ho nyuag lub 20 hli 6 ho nyuag no xwb ntag na, ob peb hnub dhau tag xwb na. Ces hais no rau peb sawv daws kom peb yuav tsum tau ceev faj, mus kiab mus khw los tsis txhob mus rau tej neeg coob coob, nyob tsam luag muaj tus puav raug mob luag yuav kis rau yus na. Es peb yuav tsum nyob hauv tsev ntau thiab txhob tawm mus rau zos, txhob tawm mus mus los los rau hauv tej nroog. Ces yuav tsum tau ceev faj rau tiam uas lub sij hawm uas kab mob kev nkeeg los txawv zuj zus na. Peb ib tsoom ntseeg, tsis hais cov ntseeg Vajtswv thiab cov tsis ntseeg los sawv daws yuav tsum tau xyuam xim ntawm nyias tus kheej thiab ntawm nyias tsev neeg, nyob tsam tau ntsib kev nyuaj siab ces tsis muaj leej twg pab tau yus na. Ces kuv tsuas los ceeb toom li no rau peb sawv daws xwb, ces ua sawv daws tsaug na.